Pisang alah, pucuak ubi alah, tabu alah, asam alah lo tu ah. Ko kunik alah lo ko ah. Den harus banyak-banyak mananam nek ko, bia dapek den tanah pusako ko sarolah e kan. Den ndak nio kalah dari nyo doh. Sa iyo, ado yang paliang tuo, ado nan dapek yang saketek. Ndak nio den doh. Harus den tanam, ah, nan ka den tanam itu. Tek Mar, manga Tek Mar tu, Tek Mar? Oh, iko lagi mambarasiahan iko ko, ha? Rajin bana Tek Mar ko, Tek Mar. Tu iyo nyo. Pisang lah ado mah, masa kunyik dikamehan lai. Tu ka baa dek ni mah. Tu beko kalau misal pisang je nan dikamehan tu dak ado dapek untuang dari kunyik ko doh. Dari ma ni mah ko? Dari ko, dari rumah ni ko masak. Buliah tu ndak mintak daun kunyik sabatang? Dek ni mah ko kalau ka mamintak, pandai bana nampak di awaknyo ndak. Cek ni mah ndak panek wak mananam-nanam sarolah ko ko. Awak mintak sangenek nyaman e, Mar. Mintak-mintak, tanam lo di ladang kau ciek. Yo tanam sapetak nyo ni, Mar, baa caro tanam e. Iko gadang nyaman nak kabih ko tanah kau yang sapetak tu dek doh. Lah mane, Mar, panjang bana carito e, mane, Mar, gegaro mintak kunyik salai je panjang lah carito e. Tu ka baa di kau. Eh, takana dek awak ni samo ni, Mar, badiak kakak. Badiak kakak alo dek Uni, amak den jo amak beda. Maksud awak sanak anduang sanak pusako. Iyo, sanak anduang sanak pusako, ko badiak kakak kecek Uni, sumbarang je. Kocok nampak dek awak ah, sini mambiak daun batang asam. Nyo kan karamak dinyo je iduiknyo tu, mamintak ge indak dek Uni tu tu. Eh, heran lo den mancaliak paja tu. Lah mah banyak nah carito ni, awak mintak daun kunyik salai ni ah, untuak masak. Ih, nyinyia bana Uni ko, ambiak, ambiak, ambiak lah. Yo ni, awak masak ni. Mintak je pandai Uni ko. Heran lo den mancaliak urang ko, mamintak je pandai, nak pandai mananam di rumah tu surang doh untuak ka mamasak inyo e nyo. Den tau tanah e tu sapetak, inyo ndak mungkin lah panuah dek gara kunyik saketek ko doh. Eh, paniang e. Ha, ha, ha. Lah bajalan lah, manga ko tu? Itu asam den, punyo anduang den, manga ko ambiak-ambiak? Kan jatah palak awak ko mah ni. Uni dek a ko heboh-heboh je. Eh, eh, pandai lo kau mangecek lai. Pak iko pambatai, iko pambatai dek kau tu. Dari dulu nak tau bah sipek itu tu dek kau tu dak. Pandai bana kau ni menang sendiri je kau nampak di den. Lah jaleh-jaleh iko palak den, kau sabuik lah palak kau. Eh, Allah, eh, paniang lah mancaliak Uni nan surang ko. Astagfirullah ni, iko palak awak ko mah ni, itu ado pambateh ni. Dak ado carito itu pambateh doh. Sinan tu pambateh ko. Dari siko sampai situ itu palak den, tantu dek Uni. Indak, iko lah jaleh palak awak iko. Ingek ni, Uni ko lah tuo, di umua mangicuah jo ni tantang iko, mangicuah jo ini akhirat ni. Eh, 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 Andek. Apo lo dek kau leko sato-sato lo kau? Papangan amak den tu, Ndeh. Amak kau tu mangicuah jo karajo disabuik iko inyo mananam jaleh-jaleh, aden mananam jo tangan den. Andek ndak salah. Itu tandonyo tu, Ndeh, ah. Dak ado itu ge tando e doh, iko tando e ko, ale tantu dek kau, ko baru putiah dunia, pandai lah kau mau ngilik cek. Ado lah disabuik dek anduang den itu tando e. Dak ado itu tando e doh. Ako patang iduik di ateh dunia ko, baru lah pandai lah ko kek ko. Uni tolong Uni aja elok-elok anak Uni ko lah pado den tampang cuma cipeh tu ko. Ande lah tuo, harusnyo ande yang maajan sifat baik ka awak. Baa lo ka salah lah den mangecek dek kau pulo. Tantu lah den iko ko salah pado kau nyo. Patang lahia baru lah pandai lo urang maadu-adu urang badunsanak kau nampak dek den mah. Ande ndak buliah camak tu doh, kalau lah diagiah sangan itu, sangan itu nyo ndak ado batambah-tambah batehnyo doh. Aden dek gara iko hak den mangko iko den ambiak, kalau ndak hak den ndak den ambiak ge kau doh. Apo hak ande jo sangan situ nyo, iko ko bagian amak wak ko. Eh, bagian amak, bagian amak, bagian amak ko sinan tu ado di siko doh. Paniang lo den mancaliak kalian baduo nak, palo lambok bana mah. Ndak salah tu ande yang palo lambok. Ndak ado den palo lambok dek kau. Den lo kada bagara-gara nak tantu si aden dek e ko lah ko. Caliak lah dek e. Anak e tu, ya Allah, raso ka den tampang-tampang uncuang tu raso. Mbah, oh, Mbah. Ada kau. Turunlah, Mbah, lua. Manga kau? Ka mangecek, Mbah. Ko nan kau kecekan? Mbah kan dari tadi nan suruah turun, turunlah, Mbah. Eh, lelok, Mbah, lelok. Manga kau? Den nio mangecek jo Mbah, ha. Apo nan kau kecekan? Heran lo den mancaliak si Yuyun jo anak e tu, ha. Sakik je ati den mancaliak punyo urang punyo awak dek e. Tu ka kau pangai. Aden nio paja baduo tu gilo. Pailah ka rumah den. Pokok e den iyo paja tu gilo. Ah, tu katuju bana den tu. Terutamo yang paja gadih tu jan balaki-laki jo nek e. Itu nyo. Yo. Keko carito e kini ah. Paja tu memang rusuah ati. Nyo marabuik atau pusako kau. Ado campua tu, Mbah? Kau campua jo Fanta susu. Hah? Fanta jo susu? Tu taminum lo dek awak nyo, Mbah, lamak mah. Dalang kau ko, bawa pulang. Kau latak di suduik rumah. Nak kau bawa beko-beko mambaliak ka kau. Kau bawa. Pulang lu, Mbah. Ha, kecek ko gratis ko. Tapi kecek mah beko. Ko bayia jo arato pusako tanah kau. Iyo, iyo, Mbah. Kalau ndak ko bayia, caliak kau. Iyo. Paralu na ubek sakalimiang ko den ganti jo arato pusako den mah. Ndak aden nak ka nagiah-agiah pusako den ko ka urang doh, aden je ka mamakannyo. Lamak je dukun tu mangecek, saparuah arato pusako lo tu. Ndeh. Aden yang ka bakuaso sinan tu, nak inyo gai tu doh. Eh, palak yang kumuah bana. Sia mangamen bisuak ko kalau mati ko, ya. Anduang ko lah tuo, bakarajo juo lah. Manga tu, Mak? Mangan, Duang. Amak mancaliak palak amak. Apo jo ka dicaliak lai, kan lah barasiah tu. Duang, Duang, patang Tek Mar tu nak, amak maambiak daun limau dicaran-caranannyo amak. Jan mangecek kek tu. Iyo, sakik ati wak caliak Ande Mar tu. Tak buliah wak ngecek kek gitu doh, itu ande wak mah. Ande Mar tu busuak ati bana, amak ciek. Dicaran-caranannyo anok e maknyo, awak sabagai anak mak ko ndak tarimo amak di model tu nyo doh. Iyo, anduang eran lo. Baa kok takah tu bana sipaik e tu nak. Babeda samo amak e. Amak ndak kak itu sipaik e doh. Amak tu kakak anduang tu mah. Samajak amak e maningga, takah itu sipaik e maningkek gaya tu nampak di anduang. Iyo tu den Duang, Ande Mar tu beda jo sifat e, tah baa polah busuak ati bana Ande Mar. Eh, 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 eh. Bunyi urang bagak bana mangecek, takuik den ah. Lah tibo lo Ande Rakus ko liak ah. Akau mudo lah pandai mampakian urang tuo, baa lo ka gadang kau bisuak ko, lai ka jadi urang kau ko. Tu mangkonyo Ande tu jan camak bana. Ndak ado den tamak doh, memang iyo itu bateh ka dipangan lo dek kau, kosong-kosong lo Duang kau pandai bana kau mado di urang badunsanak nak. Apo yang diasuah Ande? Eh, Allah, yo. Duang. Eh, Mar. Aku duduak siko lu ko, Mar. Duduak elok-elok, ngecek elok-elok baso dunsanak ko. Ndak buliah ka ngegas tu doh. Paja ko ah. Mudo baru lah pandai mampakecek urang. Ah, lo lah ka jadi amak urang ko bisuak ko. Mar. Tanah tu kan lah dibagi di nenek tu. Si Mar kan lah dapek tanah tu yang gadang mah. Manga juo baambiak tanah si anu lai. Mak, kini ko den ngecek lu deh, den sela amak santa tu. Den tahu amak den ndak ado di ateh dunia ko lai. Tapi lai tahu dek amak, sabalum inyo ka pai tu inyo lah mangecek jo den, kalau pambateh tu batang asam. Nan anak amak jo cucu amak ko disabuik pambateh tu di batang durian yang den tabang tu. Kan balain je dek amak tu. Pandai lah Ande ngecek elok-elok eh. Wak, satahu wak Ande ngecek ngegas taruih nyo. Aku lah pandai aniang je kau. Gadih lah pandai manjawab kecek urang. Sakik paruik apo, Mak? Eh, anak. Tahu dah, Mak, sakik bana. Dek baa kau bisa sakik? Tahu dah. Dek Ande galak-galak, Dek. Dek kau, kau galak dek manga kau? Alah, alah, Mak. Sanang bana Ande mancaliak urang susah tu, nak. Aduh, sakik. Mar, den masuak lu, Mar. Tolong Mak Ijal, cucu Mak nan bakipeh ni tu. Baraksi juo dukun den ko. Yo manjur lo dek karajo den tu yo. Padan ado cala doh. Aden tu yo nio mandapek arato tanah pusako eh. Eh, razaki mandadak ko mah nak. Mantap ko mah. Bisa den mandapek arato pusako eh. Salamo ko iko nan den cari-cari ko baru basobok lo. Caliak lah palak den tu lo ya. Eh, eh, eh. Mar tu, kan inyo picayo ka dukun, rasoan je lah dek e lai. Iyo gilo e, Mamak. Lah, indak doh, kiro tu kan lah. Eh, awak cameh, Mak, ah. Istighfar, Ni. Ni, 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 istighfar, Ni. Istighfar, Ni. Ibu yang baduo tunggu di lua, yo. Sabar, Ni, sabar. Yo, Ni, cubo sabar. Alah, Den. Kalua, Den! Manga di dalam ko, ko bantuak urang gilo ko, ko. Woi, kalua, Den! Ah! Ah, buka. Palak den tingga tu, ah. Woi! Ah, kalua, kalua. Ah. Tu dek an dek kalian tu, lah gilo. Iyo. Gilo ya kan? Digarapo dek kau, digarapo tu? Ingek-ingek nan di ateh, kawan di bawah ka tahimpok. Titiak kok datang dari lantai, galodo kok datang dari hiliah.